President William Ruto nĩwasya kana atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei methĩĩtwe maimũuma na kũmwĩta kĩng'ei na mũwani, ĩndĩ yu nũkwonana namo. Aineenea ndambũkanĩ ya kĩũteti Siaya, Mũsumbĩ Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana ũlei ndwĩ na agenda ya kũtongosya nthĩ ya Kenya, aikũlya atongoi ma ndĩni maĩkĩĩthye kanisa nĩwanewa ndaĩa. Stephen Mweme na maũvoo. Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, haiwezi kufika lunch time. Hii ni breakfast, I will finish with them. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya atongoi ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe maimũuma kwa ilungu ya myaka ĩlĩ maimwĩta kĩng'ei na mũwani, aimea yu nũkwonana namo. Si mnajua hawa watu wamekuwa wakinitukana for 2 years. 2 years continuously. Mara wananiita mwizi, mara wananiita muuaji, mara wananiita nini. Si wamenitukana for 2 years? Sasa juzi mimi nimewaambia wacheni matusi. Wakasema ati mimi nimesijui fanya nini. Mimi nawaambia hawa watu, nyinyi ndio mulisema hamuna agenda. Walisema hawana sera. Walisema hawana mpango. Wakasema hawana agenda. Ati agenda yao na mpango yao na sera yao ni William Ruto. Na wakasema ati watasema maneno ya William Ruto sijui mpaka lini. Sasa mimi nimewaambia, kwa sababu hamuna agenda, hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, nyinyi, nitadeal na nyinyi vizuri sana. Aineenea kũya Siaya Yala ndambũkanĩ ya kwambĩĩsya mũlati wa nyũmba sya vei mũnini, Mũsumbĩ Ruto nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla kana ngalĩko ya ũlei ndĩ na agenda, ayelekelya ũneeni wake kwa Rigathi Gachagua, aimwĩa nũkũkomana nake kũĩkĩĩthya kana nde na mwanya o na ũmwe vaa Kenya. Si wamesema agenda yao ni mimi? Si wamesema agenda yao ni mimi? Sasa mi nawatangazia, nyinyi watu wa ukabila. Kwanza wewe mtu mwenye pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya wananchi wa Kenya. Wewe ambaye unaibia mayatima pamoja na wale ambao hawana mabwana. Wewe ambaye unaumiza watoto wetu na kuwaua, you have no space in the Republic of Kenya. Na tutakuanika, my friend. Wewe umesumbua nchi na matusi. Unaenda kwa makanisa yetu, unalete matusi. Unaenda kwa mazishi, unalete matusi. Unajifanya sisi sijui wewe ndio nani. Sisi we will deal with you perpendicularly and we are going to make sure you have no space in the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, mũsumbĩ nĩwakũlya atongoi ma ndĩni maiketĩkĩle kũndũ kwa ũthaithi kũitũmĩka kwa kumangana. Mimi naheshimu sana viongozi wetu wa dini, lakini mi nawaomba viongozi wetu wa dini, tafadhali, msikubali majukwaa, msikubali madhabahu ya kanisa itumike kwa matusi na kwa kuendesha fitina na ukabila na chuki kati ya Wakenya. You know, sisi tunaelewana jameni? Wale watu wanatutukana kwa makanisa, sisi tunawaambia hapa, tukiwa hapa hadharani, tunawaambia punguzeni mambo yenu. Sisi, tafuteni sera tushindane. Tafuteni mpango tushindane. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV.